Ӕхсӕнадон змӕлд адӕмы ныфс ауагъта хыгъдон ӕвзарӕн ӕмбырд. Фембӕлды сӕйраг нысан уыд змӕлдӕн ног сӕрдар равзарын. Уымӕй уӕлдай ма организацийы уӕнгтӕ радзырдтой сӕ фидӕны фӕндты фӕдыл. Ӕввахс рӕстӕджы сӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрынц, уыдон тыххӕй. Согласно закону о госслужбе, которая была принята недавно нашим руководством, я нахожусь на должности начальника приемной президента. По закону, законы строгие, я не имею права не то что не участвовать, возглавлять какие-то общественные движения и так далее, и так далее. Организацийӕн ног сӕрдар равзарын фыццаг рады дӕр баст у уыимӕ, ӕмӕ паддзахадон службӕйы фӕдыл закъонмӕ гӕсгӕ бар нӕй уыциу рӕстӕджы ӕхсӕнадон ӕмӕ ӕндӕр организациты сӕргълӕууӕгӕй кусын. Уымӕ гӕсгӕ Гӕджиты Родион организацийы сӕрдары бынатмӕ раразмӕ кодта Мӕргъиты Юрий кандидатурӕ ӕмӕ йыл организацийы уӕнгтӕ сразы сты. Мӕргъиты Юрий у Афганистаны хӕсты ӕмӕ хӕстон архайдтыты хайадисӕг. Что такое общественное движение? Я У нас есть свой устав, где написано, что это не партия. У партии намного больше возможностей, там, скажем, сила другая. Но непосредственно задача общественных движений, если это интерес, если ставится задачей, быть с проблемами нашего общества. Могу с уверенностью вам сказать, я хочу это с гордо поднятой головой сказать, что с того момента, как мы определились, не было ни одного мероприятия в нашей республике, где бы мы не принимали непосредственно участие как организация. Организаци йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ баххуыс кодта бирӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн, афтӕ ма хайад иста алыхуызон хӕрзаудӕн мадзӕлтты дӕр. Тыбылты Эльвира, Плиты Яна, Харибаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.